Hello everyone, kumríksudung ngok Sebika Paiteng YouTube channel sopé. Odokké kato guys, ngo alguti émna bengenam lola dung. Odokké ngok husband dé pondakku, apin dokol gíyéku émna duty lokké. Odokké émpila bí ponnam loge loge ngo lom dulom mala ké bulungku, odokké bí gídokubo émna. Odokké guys, ngo reels bonaipé émna ilaggong, odokké husband dé pondakké bam. Lom dulom oying apinké porongku, odokké an besi jobla dudago. Odokké sé kato guys, apu pínyiko, apu pínyi supak bajiyé. Odokké apu do ngo alo, haldi, odokké ada, nohru appíng miholai takbong. Odokké kato guys, bajiyé bong. Odokké video dém skip mapé katíl lubilangka. Odokké guys, tulang pokika bong, odokké tularém ajjoko dagol koyé, odokké apu ogen marpé. Odokké sé kato guys, ngo baji dubong. Odokké guys, ngok husband é gíyarungku, odokké apin nollu bong. Odokké ngok video song kapo katomílo. An datdung ko? An chocolate papa bombitakku. Sé papa chocolate bombitakku. Ye. An sé bombitakku né? Ano? Papa ako duty kangku. Papa gída ako duty kangku, mama gígela. Mimin laga pala. Ano? Papa, thank you, mabana. Thank you. Papa, thank you. Jor bol to. Papa. Jor to. Papa. Papa. Luto bo. Papa. Thank you. Chocolate mal hungai loi lo nokko. Papa bombitakku, an bí pak chocolate dé. Chocolate dé pra. An chocolate dé. Chocolate dé. Doyé, ngo kuli biyé dé na.